Lintubaron. Dribling the ball. Ngayon nagkapasan. Pasto Arroyo. Lintubaron. Ngayon nagkapasan. Guguran. Lintubaron. Bangliran. Yes. Two players. Bangliran. Okay. Agad jersey number 2 ang bola. Ngayon nagkapasan. Number 2. Yes, 2 points, number 2. Bola ng Baracol, Mambuanas. Mambuanas, Pasto. Pasto Lintubaron. Pasto Bangliran. Arroyo. Lintubaron, Bangliran. Wala, nagparubuko. Net. Guguran. Okay. Halo ya. Ben. Alas by Bangliran. Naberinet. Okay. Guguran. 54 shot lang. Ben. Aloy. Tumirada. Wala. Okay. Ball. Jersey number 32. Sabrok! Out makla! Bangliran! Okay! Last 2 minutes and 55 seconds. Jersey number 2. Jersey number 2, Mirabol. Alas by Bangliran. Jersey number 2, Dumiritso. Wala, nagkawa ng buko. Nakuha ni Bubunan. Bangliran. Bangliran! Bangliran! Number 2. Nakakuha ng buko. Nakuha Mambuanas. Pasto Bubunan. Bubunan. Yo! Okay. Jersey number 00. Okay. Running seconds to play. Mambuanas. Pasto Bangliran. 2 shot block. 10. 9. 8. Hapit. Mambuanas. Wala. Nakuha ni jersey number 00. Pasto jersey number 2. Tumirada. Wala. Nakuha ni Lintubaron. Maghinay-hinay. Mambuanas. Bubunan. 54 shot block. 10. 9. Lusod nun, lusod. 8. 7. Okay. Katurun.